aquel día con un troncón pisado como así, con una candela y le voy a prender el pisado. O sea, seguimos. Ahí está, hay leña, espérate. Te vamos a echar. Ya, mira cómo salió, espérate, mira. Hoy se me metió un putazo. Se quebró. Pero la bota, espérate. Ahí va adentro. Willow, ese huevo, no quiere, Se deja amar, solo déjate amar, decir. Ya me empezó la llamadera cerota. No me costó esa chingada. Puta, ya anoche va de llamar a la susodicha y no me contestó la pizza. ¿Está bien, Milo? ¿Estás, niño? ¿Está bien o no? Todo bien. ¿Cómo estamos? Pues mira cómo suena. ¿Suena tu? ¿Cuál es una qué? ¿Qué puta? ¿No tenés señal? ¿O ya no tenés al...? Yo que no tiene sal. Creo que se ha acabado. Puta, ¿cómo te miras tu sal? ¿Disco cómo es? No sé, porque... Digo, ¿cómo es? Para mirar el sal. Digo. Ajá. Asterisco 56. Ese es claro animal. Más que todo. ¿Será por eso? Entonces, ¿cuál es este cerote? Asterisco 555. Es de Movistar. No, este. No. Entonces asterisco 333. Es Movistar también. No. Asterisco 147. Puta, pues solo se llama cerote. Mira. Yo que lo apagamos ahora. Mucho bloqueo ha de tener, digo yo. Puta, con que no nos tengan bloqueada la señal aquí. Usaba el teléfono. Ah, chuseado, se están pillando. Están pillando, me están haciendo inteligencia. La carita, pues, mucha